Koj mus txhij cas koj tseem txib niam mus nqa dej thiab. Niam ua tau. Nws tsis mus nplawm tim koj tus ntawm koj ntag mas. Tsuag tag npaum ko, pab Maiv ua nab zaub sav es tas no lig lig peb yuav noj, koj mus saj me ntsis quav thiab puas qab? Yog tas qab no ces peb mam lug noj, yog tsis qab ces koj noj koj thiab mas. Txiv, niam hais tias kom mus saj ne, mus saj me ntsis quav no los. Mus los mas, kav tsij mus kiag los mas. Koj niam twb hais ces mus las, koj tseem tawv. Es mus saj quav tiag tiag li. Tsis mus saj cas no. Koj niam, tsis yog koj hais li ntawd, pov ncaj nraim rau tom qhov tab koj mus zaum kab. Mab ntxuv, mab loj loj, koj tsis koj noj nqaij mab kuv tab tsis tim tej no ho txiv os. Txiv ua tiag lawm. Kuv kom koj tuaj mus tua tus mab uas nraum ntug es noj txiv vaj khaum pib pib poj zov na, es koj mus tua niag mab taug kev dab tsi no? Es txiv, koj twb tias kom kuv tua mab ces koj twb tsis hais meej kuv tua mab ne, koj tias tua mab ces kuv xav tias nej cov noob, yog noob nyiam nyiam noj nqaij mab. Leej twg nyiam mus noj mab, noj mab daum na? Cia nws mus tu mab tu hlua muab nws kov puag nram kwj ha nram ev mus, nws coj mus ua kua quav. Es txiv, nej cov Hmoob nyiam nyiam noj kua quav los? Koj tus nraug koj, ua cas koj yuav liam tag npaum li koj li? Sim neej no, sim neej no, koj seb, koj ua li ntawd rau nkawd noj ne, nkawd khiav ua ntsej muag xiav lus dub nciab mus tsev lauj. Zaum no ces koj thiab kuv ces kawg lawv qab li os. Txiv, koj tiag tiag li. Koj tiag ces koj yuav noj quav no ces kuv kuj muab quav rau hauv, kuv twb tsis paub ua ne txiv. Kuv hais kom koj muab kauv cov quav coj los ua xwb na. Yog muaj nyiaj txiag no thiaj nyob puas yog? Pluag koj puas koj nuav, tsis muaj nyiaj txiag kuv nyob tsis tau na. Muaj nyiaj txiag. Ua cas kuv yeej tsis yuav koj, koj yuav koj mam laj nyob. Thaum twg los tsuj tag tim nyiaj txiag, thaum twg los tsuj tag tim nyiaj txiag, kuv tsis tau txag koj qhov puj na. Ua, kuv thiab kuv poj niam wb na, wb sib cav wb vaj wb tsev na, tsis tau tawm tuaj cem koj na tsev na. Kuv lub npe hu Nyiaj no na, kuv tsis tau txag koj qhov puj na. Paub, koj mus nyob tom tsob ntoo no, mus nyob tod zov, yog hais tias pom dab laug na, tsaus ntua tua kiag no. Los, ces dab laug los tua los. Tua dab laug los. Qhov twg? Qhov twg, qhov twg? Dab laug no xwb. Ob phem twg ne? Yog kuv tus me npawg Kum uas hais kwv txhiaj zoo ua nrov nrov ua. Txhob txwm khiav, tos kuv thiab, tos kuv thiab, peb mam mus ua ke os. Tos, tos.